au palais d'Hérode, roi de Galilée, la scène se déroule dans la chambre de Salomé. Le décor, si l'en faut un, l'inventé à scène nue pour aider l'obscurité finale. Un plateau de métal blanc posé sur un guéridon. Sur le plateau, la tête fraîchement tranchée de Yao Canard. Par une fenêtre, on voit qu'il fait nuit noire. Salomé, debout, vêtue de voile. Elle regarde la tête de Yao Canard en silence. Elle reste un moment sans bouger, puis elle s'approche de la table à pas lents, se penche doucement vers la tête et lui dépose un baiser sur le front. Ses premiers gestes sont empreints d'une grande tendresse. Enfin, c'est la fin de la pièce. Enfin seuls, tous les deux. Enfin, nous voilà libres de quoi? Je ne sais pas. Vivre, peut-être. Tu ne dis pas non, mon amour. Tu es tellement près de moi que j'ai peur de te perdre. La jolie chose que j'ai cueillie, l'horrible fleur, pour moi toute seule, enfin seule. Entends-tu, Yao Kanan? Vive. Enfin, tes yeux, ces yeux-là dans les miens, ton regard enfin fixe, arrêté par le vide et fixé sur moi. Cette nuit noire est notre nuit de noces. Plus rien ne peut, ne pourra plus nous séparer. Je ne supportais plus de te savoir loin de moi. Partout dans la cité, on ne parlait que de toi. Tout le monde t'aimait. Tu étais à tout le monde. Je ne le supportais pas. Le peuple te disait prophète ou poète ou je ne sais quoi. Le peuple s'était joyeusement emparé de toi. Il buvait tes paroles et parlait d'une seule voix. Par ta voix, je ne supportais pas cette confiscation. Tout le monde était amoureux de toi.
Il n'y avait qu'à voir les visages. Le visage du forgeron, le visage du paysan, celui de l'écuyer, celui de la marchande de quatre saisons, s'éclairait stupidement dès qu'il parlait de toi. Et comme par hasard, comme pour me rendre folle, ils n'avaient tous continuellement que toi à la bouche. Je vivais cela comme un outrage à mon amour. Tu étais sur toutes les lèvres, je ne le supportais pas. Mes lèvres à moi, mes lèvres de princesse se desséchaient sous le sel méchant des larmes. J'aimais ton corps pâle, maigre, hideux, tes cheveux cassés de sueur et de sable, et tes pieds crevassés par les cailloux, brûlés par les déserts. Je haïssais ta voix de juge d'outre-tombe et tes balbutiements. Je haïssais tes yeux d'animal triste, tes yeux furieux traversés de visions. Tes manières d'ivrogne me rendaient folle. Tu prononçais trop de vérités au hasard des rues. Tu aurais dû savoir quelle imprudence c'est. Comme ce jour où tu dénonças le mariage de ma mère avec ce porc d'Hérode, sous le prétexte qu'il est le frère de mon père. Ce jour-là, j'ai pleuré pour toi, mais en même temps, je riais. La lune était rouge et moi, je pleurais de joie. Je savais que cette folie te conduirait jusqu'à moi. Salomé, caresse la tête. Dénoncer tes paroles à ma mère pour qu'elle les dénonce à son tour à l'oreille d'Hérode. Les deux te haïssaient déjà, je savais qu'ils te feraient arrêter et enfermer pour ce mot de trop. J'étais rassurée de te savoir enfermée dans le cachot du palais, heureuse de t'avoir arrachée aux mains sales de la foule, aux lèvres infectes de la foule. Je te sentais là, là-dessous, dans cette cave immonde, moins loin de moi. Ça me donnait un peu de paix. Dans les cachots, ils t'ont torturé pour que tu reviennes sur tes paroles. Ils t'ont affamé, t'ont brisé les os. Tu n'as jamais cédé. Mensonges et reniements n'étaient pas de ton possible. Tu étais possédé, mon pauvre amour. Tu étais fou, je le savais. Tous les matins, ils venaient à plusieurs au fond de ta cellule. Ils restaient une heure à te battre, puis ils revenaient, les mêmes ou d'autres, tous les soirs, te frapper encore. Jour et nuit, on entendait monter des sous-sols du palais les bruits sourds des coups, le bruit du bâton, du bourreau sur ton corps maigre. Mon amour,
et tes cris, quelquefois tes larmes, je les entendais aussi résonner dans les couloirs du palais de mon père. Dans les couloirs décorés d'or et d'horreur de cet enfer où je dois faire semblant de vivre. Salomé saisit doucement la tête tranchée par les cheveux, sa main se crispe visiblement. La tête ne doit pas bouger du plateau. Yaokanan, mon amour, je savais déjà que tu serais à moi. Salomé relâche son étreinte. Laisse-moi te raconter une histoire. Elle s'éloigne et tourne le dos à la tête. Mon beau-père Hérode, ce porc, ce petit roi d'une province vendue à Rome, ce lâche, ce bâtard de basse extraction, descendant stérile d'un gardien de chameaux et de chiens, s'apprêtait à célébrer le 55e anniversaire de sa naissance. Il préparait un banquet somptueux. Tous les notables de la cité, les magistrats, les prélats, les ambassadeurs de César, les plus riches marchands de la province et tout le troupeau veule des courtisans étaient conviés sans exception à la fête. Il était important d'épater ce beau monde. On fit venir des prostituées d'Alexandrie. On fit tuer une centaine de volailles et 30 moutons pour le festin. Les esclaves transportaient des bassines de sang dans les couloirs du palais. La nuit d'avant ce jour, j'ai fait un rêve, un cauchemar. J'étais prise de terreur. Je fuyais loin de moi. J'étais nue. Je traversais un lac gelé. Salomé retourne d'un pas vers la tête tranchée. Elle s'en saisit des deux mains sans la soulever du plateau, approche son visage le plus près possible de celui de Yaokanaan et lui parle en regardant fixement au fond de ses yeux morts. J'étais prête, mon amour. J'étais prête à tout. Je voulais te libérer. Je te voulais pour moi, contre moi. Je voulais t'enfermer avec moi dans un enfer inaccessible, dans une chambre interdite aux chiens. J'étais prête à vendre mon corps pour me voir accorder ne serait-ce qu'un morceau du tien. J'ai vendu mon corps de pucelle royale à des trafiquants. Vendu mon corps à mon beau-père, ce tyran de rien, ce raté de l'Empire, ce vieil incontinent. Vendu mon corps aux convives odieux. Je me suis déchaussée. Soudain, j'ai senti la glace craquer sous mes pieds nus. J'ai dansé. Salomé esquisse un pas de danse autour du guéridon.
J'ai dansé, mon amour. J'ai dansé, mon amour. Toute la nuit comme une folle, comme une possédée de toi que je suis. Toute la nuit comme une folle, comme une possédée de toi que je suis. Danser au milieu des porcs ébahis. Danser au milieu des porcs ébahis. Jusqu'à l'épuisement. Jusqu'à l'épuisement. Je tournais dans la salle du banquet. Je tournais dans la salle du banquet. Me tordais comme une bête. Me tordais comme une bête. Me cabrais, me penchais tristement. Me frottais comme une chienne aux convives. Je montrais des morceaux de ma peau, des morceaux secrets. Je montrais des morceaux de ma peau, des morceaux secrets. Je tournoyais avec mes voiles dans les têtes rouges. Je tournoyais avec mes voiles dans les têtes rouges. Les regards vides. Les regards vides. Je suis tombé dans l'eau glacée. Je suis tombé dans l'eau glacée. Le froid me paralysait. Le froid me paralysait. Je ne pouvais pas me hisser. Je ne pouvais pas me hisser. Je n'avais pas la force d'appeler. Je n'avais pas la force d'appeler. Un. Un. J'ai. Ôté. Ôté. Mes. Voiles. Voiles. Les yeux. Les dizaines d'yeux braqués sur moi. Les yeux. Les dizaines d'yeux braqués sur moi. Me transperçait lentement la chair. Comme une pointe rouillée qu'on visse. Il se délectait de gâcher ce corps. Il se délectait de gâcher ce corps. Que je te réserve ce corps. Que je te réserve ce corps. Que je hais. Que je hais et que je te destine. Yaokanan. Yaokanan. À toi seul j'abandonne. Qu'à toi seul j'abandonne. Pour que tu le rinces de ton obscurité. Pour que tu en fasses. Pour que tu en fasses. Un désert. Un désert. À la fin de la danse, mon beau-père s'est approché de moi. À la fin de la danse, mon beau-père s'est approché de moi. Il s'est agenouillé. Il s'est agenouillé. L'Empire s'est agenouillé. L'Empire s'est agenouillé. Minable. Minable. À mes pieds. À mes pieds pour me dire qu'il n'avait jamais. Qu'il n'avait jamais vu plus belle femme que moi. Demande-moi ce que tu voudras, je te le donnerai. Peu à peu. La glace. La glace. S'est reformée autour de mon cou. S'est reformée autour de mon cou. Je ne sentais plus le reste de mon corps. Je ne sentais plus le reste de mon corps. Ma tête. Ma tête. Ma tête seule. Ma tête seule. Dépassait à la surface du lac. Dépassait à la surface du lac. Je ne sentais plus que ma tête. Je ne sentais plus que ma tête. Comme si elle avait été posée sur un plateau d'argent. Comme si elle avait été posée sur un plateau d'argent. Comme la tienne, mon amour. Comme la tienne, mon amour. Comme la tienne, mon amour. J'allais demander ta main, Yaokanan. Ta main. Mais quoi? Que s'est-il passé? Ma mère m'a lancé un regard. Ma mère m'a lancé un regard. Ou bien je ne sais plus. Ou bien je ne sais plus. Un rayon de lumière m'a blessé. Un rayon de lumière m'a blessé. Je suis devenue folle. Les mots m'ont désobéi. J'ai demandé. Ta tête.
Les mots m'ont désobéi. Les mots m'ont trahi. Je suis devenue folle. M'entends-tu, Yao Kanan? Folle. J'ai demandé ta tête. Le tyran avait donné sa parole. Il l'avait donné, sa parole, devant tout le monde. Le monde entier attendait que le tyran n'ait qu'une seule parole. Et l'honneur. Il a bien fallu m'exaucer sur le champ. Deux gardes sont descendus au beau milieu de la nuit te chercher dans les cachots. Salomé s'immobilise. Tu ne dormais pas, je t'ai entendu. Tout le monde a entendu le bref hurlement de mort parcourir comme un frisson les voûtes du palais. L'instant d'après, on m'apportait ta tête sur ce plateau. Hérode avait l'œil morne, les invités pris de terreur se taisaient. Ma mère jubilait en silence. Son visage était à lui seul un scandale. Alors, je me suis baissée pour ramasser mes vêtements et me suis enfouie avec toi. Je me suis donnée au chien, mon amour, pour me retrouver seule avec toi. Salomé commence à danser. Elle dansera jusqu'à la fin de la pièce. En même temps, comme affectée par cette danse, la lumière va décliner progressivement, quoique de manière irrégulière, jusqu'à l'obscurité finale. Imagine-moi, Yao Kanan, j'avais mis un vêtement de la couleur de ma peau. J'allais plus vite, plus loin que les regards. Je voulais qu'on n'y voie que du feu. Imagine-moi, je m'étais faite la plus belle, la plus exacte dans la danse. Je virevoltais, j'étais une fleur. Une odeur de fleurs évanouie dans un couloir de boucherie. Je dansais, de plus en plus nue, avec de plus en plus de précision dans l'obscénité, au centre de la salle rouge sang dont les murs commençaient à suinter. La lumière avait honte de moi. Elle aurait voulu m'interdire ou finir. Je bousculais les ombres, inquiétais la lumière. J'étais insaisie, brutale. On ne pouvait rien, plus rien, me refuser. Les crapules les mieux nourries du pays m'encerclaient. Je les tenais. Je tenais la lumière et la mort en respect. Le temps d'inverser le geste, de le retourner vers l'intérieur, ils s'étaient arrêtés, tous, de manger et de boire, pour me regarder me défaire. Ils me couvraient de leurs regards boueux. Autour de moi, plus rien ne bougeait. Un relent putride envahissait la salle. On aurait dit qu'un cadavre avaient été oubliés dans un coin. Mais c'était eux, les convives, qui pourrissaient sur place. Tu aurais dû les voir, mon âme. Nous, on aurait dit des morts. Tous, le même corps sans forme, le même visage exsangue. Ils avaient des yeux ronds de poisson, s'étranglaient dans leur barbe jaune.
lorsque je venais les effleurer de mes voiles. J'étais la vie même. À moi seule, toute la vie arrachée au monde. J'étais mortelle et cernée par un tas de brutes. Je m'offrais en passant à leurs mains, à leurs bouches, abjectes. Je savais que j'étais un poison. Salomé, ôte un voile. J'ai montré mes seins à la lumière. On aurait dit que la lumière me remerciait. Dès lors, ma danse fut un combat entre la lumière et moi. Une guerre à mort contre la lumière. J'ai montré mes seins à la tristesse, au troupeau. Les postures, les visages commençaient à couler dans le vent cinglant de mon passage. J'ai même donné le sein, le gauche, comme une mère à l'un d'entre eux. Ce salaud m'a mordu, je lui ai serré les couilles jusqu'à ce qu'il me relâche, je, vers le centre, me suis renvolée d'un pas. La lumière reculait. À chaque pas que je faisais, elle reculait d'autant. La lumière avait peur de moi. J'étais un poison. Je m'insinuais dans les veines fatiguées des attablés qui me regardaient, immobiles, comme si j'avais exactement dansé leur mort. Au même instant, l'un d'eux se mit à tousser. Sa poitrine était creuse, encombrée de charbon. La mienne, exquise, une insulte à la lumière. Moi, minuscule grain de sable dans l'engrenage de la fête, caillot fatal peut-être. À la fin, le sang de ces messieurs, pour avoir tourné trop, figea. Salomé, ôte un voile. Je voulais tout perdre. Incendier le palais, brûler vivre, encerclé. D'une meute en extase, je voulais, aurais voulu rencontrer ma nuit, connaître les entrailles, m'enfermer dans le corps de personne, séparer le feu, séparer le désir et la boue, séparer quantité de tête, de quantité de corps, je voulais démolir l'empire dans tous les corps. La danse de Salomé s'affole. Je dansais, je tournoyais, j'étais une chienne, un oiseau, aux ailes trempées de sang, j'aboyais du ventre, j'étais une furie, une fée malade. Les mâles me regardaient, les puissants me désiraient, leur corps s'assoupissait, on pouvait les voir se pisser dessus. Même les murs collaient. Le banquet puait la mort. J'ai fait la pute de la mort, mon amour. Salomé ralentit sa danse et se rapproche de la tête. Je t'ai enfanté.
Je t'ai détruit. Salomé caresse la tête de Yahokanan. Je t'ai détruit parce que je haïssais entendre le son délicieux de ton nom sur les lèvres du peuple. Salomé s'éloigne de la tête en dansant. Tu ne parleras plus de la lumière. Salomé murmure ou crie. Je te l'interdis. Ensemble, et seulement ensemble, nous sommes la lumière. Nous n'avons plus besoin d'elle. Salomé ôte un voile. Encore moins de parler. Tu ne réponds pas. Tu ne m'écoutes pas, Yahokanan. Regarde-moi. Pourquoi ne veux-tu pas me regarder? Est-ce que tu as honte? Est-ce que tu as peur? Est-ce que tu dors? Salomé murmure ou crie. Je t'interdis de dormir! Cette nuit, je viens t'ouvrir les yeux. Je veux que les yeux gelés se plantent dans ma chair, qu'ils s'enfoncent au plus profond de ma chair malheureuse, qu'ils se fixent à l'endroit où il fait le plus noir, et que tu ne puisses plus jamais les fermer. Regarde-moi comme je suis à toi. Ne me quitte pas du regard. Je suis ta Salomé, ta salope incorruptible, ta fillette foutue. Je suis ta vie. Je te hais. Je t'ai toujours haï, mon amour, comme je me hais. J'ai toujours détesté ton bégaiement débile, tes mots de mauvais poète, tes inflexions de visionné, ta passion morbide pour la vérité. Salomé saisit la tête par les cheveux. J'aurais voulu t'arracher la langue et les yeux. Je ne supportais pas ce je ne sais quoi que le peuple béat te trouvait au premier regard. Je n'acceptais pas qu'on te dise prophète. Mais ce n'était pas pour les mêmes raisons que ma mère. Je ne supportais pas cette prostitution d'une bouche que je voulais baiser à moi seule. Il me fallait à tout prix la faire taire. J'ai dû séparer la tête et laisser le corps au chien. J'ai laissé mon corps au chien. J'ai voulu détruire ce corps que je hais comme j'aimais le tien. Je l'ai vendu en échange de ta tête. Et cette nuit, c'est pour toi seul, Yahokanan, que je danse. Salomé ôte un voile. Regarde comme je danse contre la lumière. J'ai toujours détester la lumière. Elle semblait toujours sortir de ta bouche. Elle semblait toujours vouloir m'injurier, me punir, me battre. J'ai dansé de toutes mes forces pour séparer la lumière. Il me fallait te séparer du monde, interdire à ta bouche de cracher contre moi cette lumière mortelle. Parce que tu me crachais dessus jour et nuit. Parce que le peuple buvait tes paroles et riait de moi, je te haïssais. Je t'ai toujours haï d'une haine sans nom, d'une haine sans fin. Laisse-moi te cracher dans la bouche, mon amour. Salomé crache sur le visage de Yahokanan.
Je voulais ta vie, la rendre inséparable de la mienne, inséparable de ma haine. Je voulais te voir les yeux figés. D'un mot, j'ai capturé, arrêté la lumière et les fêtes inséparables de mon obscurité. Je voulais décréter la nuit du monde. Je voulais séparer la lumière et la tête. Je voulais décréter la nuit du corps sur le monde. Je ne supportais plus de devoir haïr. Je ne supportais plus de devoir aimer comme une bête. Je voulais ta vie. J'ai gâché la fête. J'ai montré ma peau. J'ai vendu mon corps aux morts. Ils venaient, rampaient pour me lécher. Je disparaissais. Pour me montrer plus loin, plus nu. Je faisais haleter le tas de porcs. Ils salivaient, les pauvres. Ils transpiraient une sueur âcre, épaissie de graisse. Ils se mouchaient dans mes vêtements. C'était un enfer. Mes admirateurs étaient cuits, rôtis de honte, et je filais, méchante comète, entre les meubles et les membres tombés. Les cadavres applaudissaient. C'était une suffocation. Les yeux roulaient à terre, les dents, les ongles, les ventres coulaient. Je voyais les royaumes se fracter, se défaire sur un seul geste que j'inventais. En dessous de moi, il ne resta bientôt plus qu'une large flaque d'eau sale et croupie sur le sol de la salle. Est-ce que tu m'entends, Yao Kanan? Ils auraient donné titre et fortune pour m'avoir, me toucher longtemps de leurs soupirs humides. Mais j'étais intouchable, je... Ce n'était pas le même corps. C'était le fruit pourri de séparation. J'étais devenue ce mirage. Nul n'y voyait plus rien. Il faisait noir. J'étais déjà loin. J'étais avec toi, dans le cachot de ta bouche. J'étais offerte à toutes les mains, mais les mains restaient vides, restaient séparées. Plus rien ne me touchait sinon la nuit. Imagine, je dansais à l'aveugle. Mon corps traçait dans l'air des lignes insensées. C'était un jeu mortel, non? C'était une folie. Celle de séparer le geste de la vie. Je dessinais dans l'air, exténué,
les figures infranchissables, j'écrivais. Mon corps, ce corps ivre d'obscurité, ce corps défait par la grâce et l'effort, confisqua la lumière, confisqua le mouvement, tout autour de moi s'immobilisa dans un spasme. À la fin de la danse, j'ai invité la mort. Je t'ai invité, mon amour, à danser toute la nuit du monde avec moi. Je t'ai vu sourire, ne dis pas non. Viens danser avec moi. Salomé prend la tête à deux mains sans la soulever du plateau. Elle embrasse la bouche de Yao Kanaan. Tu as le goût du sang. J'aime le goût de ta bouche. Ce soir, j'ai dansé devant une assemblée de morts. Maintenant, je danse pour toi. Salomé emporte la tête dans sa danse. Cette nuit, je danse avec toi, toi, vivant. Salomé pose la tête de Yao Kanaan contre son ventre. Toi, vivant dans mon ventre. Je nous ai perdus. Quel bonheur, Yao Kanaan. Salomé laisse tomber le septième voile. Il ne reste plus pour éclairer la scène qu'une lumière très faible qui continue de décliner. On devine à peine sa silhouette nue. La lumière des hommes ne nous rattrapera pas. Mieux vaut un corps sans tête qu'un corps sans obscurité. N'est-ce pas, mon amour? Il faut séparer la lumière de la tête et danser comme cogne le fond du corps. Il aura fallu vendre le corps et danser pour acheter la tête avant de la séparer. Je nous écris dans le hoquet de séparation, je nous enfonce. Je veux cogner les fonds, cogner, lécher l'obscurité, danser comme une enfant dans la flaque, arracher la tête au cachot pourri de lumière. Hein? Que se passe-t-il? Je ne suis pas seule. Non. Je suis seule. Bien sûr. Au secours. Je n'ai besoin de personne pour aller à la perte. Il faut battre la lumière, battre le corps contre la lumière pour enfoncer la vie dans ce qui la sépare. Je n'oublierai jamais le goût amer ou sucré, je ne sais plus, du sang figé dans ta bouche. La vie, ce qui la sépare du corps, c'est la tête, c'est la lumière. Il suffit d'absenter la tête et de séparer la lumière. Il suffit de rejoindre la nuit. Viens, avec moi, non, contre moi, vivre,
dans l'épaisseur cassée de ce corps que je cogne. Au fond, regarde-moi. Je suis nu. Je descends. Je tombe dans le trou froid de ta tête. Les hommes, les mots des hommes, leur stupide lumière et leur langage de mort ne peuvent plus rien contre nous. Ni pour nous, ni contre nous. Obscurité, fin.